ibyangombwa bari barahawe tunabasaba kugarura ibicuruzwa byabo bakabikura ku soko kuko nibo bazi aho bari barabigurishije. Abaturage kandi barasabwa kujya babanza kugenzura ibyo bagiye kugura, bakareba igihe byakorewe n'igihe bizarangirira. Uretse uruganda rwakoraga umutobe wa Salama rwafunzwe by'agateganyo, hanafunzwe urwitwa Sky Brewery Ltd wenga inzoga yitwa Intwari. Hanagaragazwa ibindi bicuruzwa birimo amavuta ahindura uruhu, isukari y'inkorano, inzoga z'inkorano, ikinyobwa cya ethanol cyifashishwa mu gukora ibinyobwa bisembuye n'ibindi bitujuje ubuziranenge. Abafashe 7 barimo 50 bo mu mujyi wa Kigali. Muri rusange hafunzwe inganda eti zikora ibitujuje ubuziranenge na farumasi zari zifite imiti yarengeje igihe. Abafashwe 7 barimo 50 bo mu mujyi wa Kigali. Muri rusange hafunzwe inganda eti zikora ibitujuje ubuziranenge na farumasi zari zifite imiti yarengeje igihe. Abafashe 7 barimo 50 bo mu mujyi wa Kigali. Muri rusange hafunzwe inganda eti zikora ibitujuje ubuziranenge na farumasi zari zifite imiti yarengeje igihe.